Magórski Park Narodowy położony jest w paśmie gór zwanych Beskidem Niskim. To wyjątkowo zróżnicowany biologicznie obszar. Niewysokie góry, porośnięte lasem, skrywają swoich mieszkańców. Rysie, wilki, sarny i wiele innych. W dolinach znajdziemy stare połękowskie chaty, opowiadające wyjątkowe historie. To doskonałe miejsce, aby w zaciszu gór odpocząć i przeżyć niezapomniane przygody. Jak dobrze poznać to piękne miejsce? Propozycją jest zdobycie magórskiej odznaki terenowej. Aby ją uzyskać, należy odwiedzić 9 miejsc, w których będą znajdowały się pieczątki. W moim filmie pokażę Ci, co to za miejsca i co ciekawego tam się znajduje. Niekiedy warto wybrać się do kilku pobliskich miejsc naraz. Ten film podzielony jest na części, które symbolizują oddzielne wyprawy. Mam nadzieję, że to pomoże Ci w odkryciu tego wyjątkowego miejsca, jakim jest Magórski Park Narodowy. Nasza pierwsza wyprawa to ta na baranie. Zaczynamy w Hucie Polańskiej, skąd ruszamy żółtym szlakiem w górę. Mijamy stary, kamienny kościół i wkraczamy na tętniące życiem łąki. Następnie wchodzimy w las. I po dotarciu do przełęczy Mazgalica wspinamy się dalej niebieskim szlakiem. Po drodze mijamy miejsca, gdzie możemy podziwiać beskidzkie widoki. Na szczycie czeka na nas pierwsza pieczątka. Dziś odwiedzimy najbardziej charakterystyczne miejsca w Magórskim Parku Narodowym. Po zaparkowaniu w Foluszu ruszamy czerwonym szlakiem w górę. Po chwili docieramy do Diablego Kamienia. Nazwa tej skały wzięła się z lokalnej legendy, o której przeczytacie na jednej z tablic. Wokół kamienia prowadzi ścieżka, dzięki której możemy go podziwiać ze wszystkich stron. Tutaj przybijamy też pierwszą pieczątkę. Idąc dalej czerwonym, docieramy do wodospadu magórskiego. Wąwóz, który go otacza, jest naprawdę imponujący. Znajdziemy tu też ciekawe formy drzew. Po przybiciu pieczątki zawracamy do punktu, z którego przyszliśmy i wspinamy się zielonym szlakiem na Wątkową. Malownicza ścieżka prowadzi nas przez gęsty las. Możemy tu znaleźć ślady bytności dzikich mieszkańców tego obszaru. Po drodze mijamy Magórę, gdzie możemy na chwilę odpocząć. Na Wątkowej przybijamy pieczątkę i ruszamy zielonym, a potem żółtym szlakiem w dół. Dziś spodziewajcie się pięknych widoków. Zielony szlak na Wysokie jest krótki i bardzo przyjemny. Idziemy prawie cały czas tętniącą życiem łąką. Na niezarośniętym lasem szczycie znajduje się nowa wieża widokowa z lunetą. To doskonałe miejsce do obserwacji dzikich zwierząt. Przy dobrej pogodzie możemy też dostrzec odległe szczyty Tatr. Po zejściu kierujemy się czerwoną ścieżką dydaktyczną Kiczera, położoną w miejscu dawnej wsi żydowskiej. Możemy tu zaobserwować stare drzewa owocowe, będące pamiątką ludzkiej bytności. Po wejściu w las podziwiamy piękną dolinę pluskającego potoku. Na końcu
Czeka na nas doskonałe miejsce na letniego grilla. Nieznajowa. Ścieżka prowadząca nas śladami dawnej wsi w Dolinie Wisłoki. Miejsce to jest świadkiem burzliwej historii mieszkających tu ludzi, którzy zostali w większości wysiedleni. Idąc tym szlakiem, mijamy przydrożne krzyże i kapliczki, będące jednymi z niewielu pozostałych świadków historii. Na końcu szlaku możemy podziwiać rekonstrukcję żurawia. W tym miejscu należy zwiedzać nie tylko oczami, ale i pozwolić ponieść się wyobraźni. Pomogą nam w tym tablice opowiadające historię Nieznajowej. Świeżowa Ruska. Kolejna ścieżka w miejscu dawnej wsi. Tutaj dużo trudniej dostrzec jest ślady dawnej ludzkiej bytności. Po drodze mijamy cerkwisko i cmentarz oraz kilka starych piwniczek. Tym miejscem już dawno zawładnęła natura. I tam, gdzie kiedyś stała wieś, wyrósł bujny las. Odwiedzając to miejsce, wypatrujcie starych krzyży i kapliczek, ukrytych w plątaninie gałęzi. Ostatnie miejsce dzielące nas od magórskiej odznaki terenowej to ścieżka dydaktyczna Chałupów Kamień. Tutaj uważajcie, tylko jedna z pieczątek na szlaku to ta właściwa. Ścieżka startuje przy ośrodku edukacyjno-muzealnym Magórskiego Parku Narodowego w Krępnej. Szlak prowadzi nas przez gęsty, ciemny las, w którym możemy zaobserwować ciekawe gatunki roślin. Mijamy też miejsce masowej egzekucji Żydów. Na końcu ścieżki stoi stara drewniana cerkiew w Krępnej. Naprawdę warto wejść do środka. Nasza przygoda z magórską odznaką terenową dobiega końca. Teraz należy ją tylko odebrać w ośrodku edukacyjno-muzealnym w Krępnej, pokazując wszystkie zdobyte pieczątki. Pamiętajcie, to dopiero początek przygody. Magórski Park Narodowy i polskie góry skrywają wiele tajemnic.